This thing dey barb im hair. So as this boy dey barb im hair, dey cry, dey open mouth, dey do, eh, eh. Cry out na, he no wan cry out. He just dey there. I wan ask, children wey dey barb hair, wait o, dem dey cry? Abi Destiny own dey different? Because I no know. This boy now want to get new look. Handsome look. When they say dem barb im hair, make look cool, make look like a beautiful, a good looking young and fine fine, shiny shiny bobo. Come dey open mouth, yeah, yeah. Come dey cry, dey cry, come dey cry well well. As dey come dey cry, eh, na im the barber come dey barb im hair, come dey barb am, dey scrape am so that the hair go fine well well. Dede, shebi? Hey, Dede, that time, eh, I come dey say, ha, make Dede sit down one place so that this hair go dey very fine. Then finally, the hair come dey very fine. And again, the barber wey dey barb Destiny hair dey try. Kai, kai. Dey try very well. The way wey Destiny dey take dey turn im hair anytime wey dem dey barb im hair, eh? If na another barber, im go don say, "Madam, hey, carry this pikin. Carry am go for another barber, make dem barb im hair." But this barber know the way wey Destiny dey do, unto say anytime wey dem dey barb im hair, im go dey open mouth. Cry, I no go cry. Shout na, I no go shout. Let's follow the hair. Close your mouth na, I no go close my mouth. Chai, wow, this hair looks beautiful. E no easy at all. Na God go save us. All this side, always smart. I dey like to admire children wey fine well well, especially male children and female children as well. I too dey admire them. If I see pikin wey fine like this, I go dey look, I go say, "Ah, na wow, this pikin too fine." So Destiny now, as I come born Destiny, e come happen say Destiny too come fine small. Na small e fine o. You go still get the most handsome baby boys wey dey there. E be say dem too cute, man. So if I talk say dem too cute, na that one I no know what I go say na understatement. E get children wey be say if you see them like this, you go to carry pikin, to born pikin go just dey hungry you. So na so e be. So Destiny now, as I come see Destiny now, I go say, "Ah, Destiny, you fine small o." Okay, now still thank God, because anyone wey God give you, you go take am. If God give you pikin wey dey ugly, you go take am. If he still give you pikin wey no dey ugly, you go take am. But wetin I believe for this life be say no pikin dey ugly. Oh boy, oh girl, listen o. No pikin dey ugly, because you no fit create a child. Na God na him fit create a child. So anyone wey God give you, you accept am. You understand? Take care of that child. You see, your baby will look very, very handsome. If na boy, if na girl, the same thing, go look beautiful. So see now, the barber don dey give am haircut, hairstyle. Don dey carve am. So himself stay o, but cry just dey hungry am. Hey, na so e be. So wetin I dey talk be say, no pikin dey ugly for this life. Na e get the way wey you take take care of that child, na im go determine Okay, see me. Hey guys, see me o. I just dey, I don't know. I dey think whether make I barb this my hair more, abi make I just cover am small. You no understand? I just dey reason am, abi make I tell the barber guy make him just put barber, make him just give me cut. You know, see as I dey comb am. I just dey contemplate, dey talk. I no even know wetin dey my mind, wetin I wan do with this my hair. But you know say I bin wan start to dey make this hair o. So I no come know wetin happen o. Now I come say make I just cut am for the last time. As I come cut am for the last time, so I believe this one grow now, I go plait the hair then so that I will look good. You understand? See the style of the hair. Wetin you want to buy for something? Titi one you want? Titi one abi fresh o? Bring fresh o first, make we know see the one wey you want. Hey, collect one. Wait. Other one you want? Yeah, bring change. This one how much? Bring change. Come. Eh? So finally, Destiny don buy the one wey him want. So na Awo na him buy. I was thinking say na fresh shoe him go buy, you understand? You know say I promise am say him dey barb him hair. I promise am say I go buy fresh shoe for am. I want to say I'll buy juice, anyone wey him like make him take. So now he don barb the hair finish. Na to go take his bath, na him remain. You understand? So you go see as him dey go, dey climb up, make him go take him bath. So after that, I'll still show you guys how he looks. You understand? Because I dey like to barb this hair. I dey like this hair because this hair used to fit him. Okay, now it's time for him to take his bath and look good. Now look at him, he has taken his bath. So what do you say, guys? I hope this hair is cool on him, right?